Halo guys, selamat datang di channel YouTube aku. Gimana nih kabar kalian? Semoga baik-baik aja ya. Sebelum mulai ke ceritanya, aku mau ngucapin makasih dulu nih buat kalian yang udah nyempetin waktu untuk dengerin cerita horor aku kali ini. Dan buat kalian yang baru pertama kali mampir di channel aku, selamat datang ya. Salam kenal, aku Winda. Malam ini aku mau ceritain satu cerita horor yang cukup merinding nih. Judulnya adalah Suara-suara Aneh di Laboratorium Mesin. Tanpa berlama-lama, yuk kita langsung aja masuk ke ceritanya. Cekidot. Pantang bagiku takut kepada hantu. Kepantangan itu aku pegang sejak anak-anak hingga aku kuliah di jurusan teknik mesin di sebuah universitas ternama di Bandung sekarang ini. Memegang teguh pantangan itu ternyata berat juga. Akhirnya, kepantangan yang dulu aku bangga-banggakan itu ternyata hancur juga ketika aku kuliah di jurusan teknik mesin itu. Kata orang, di atas langit masih ada langit. Maka, tidak layak kita menyombongkan diri bahkan di hadapan makhluk Tuhan yang terlihat paling lemah sekalipun. Kesombongan seperti itu suatu saat pasti akan mempermalukan diri kita sendiri. Itulah yang aku alami. Kesombonganku atas keberanian diriku melihat penampakan hantu membuatku malu sepanjang hidupku. Bagaimana tidak? Saat ketakutan menyergapku, celana yang aku kenakan basah kuyup oleh air kencingku sendiri. Peristiwa tersebut disaksikan banyak mahasiswa dan ada beberapa mahasiswi. Betapa malunya aku. Bahkan untuk sekedar mencatatnya dalam diari seperti ini, aku harus menyiapkan seluruh keberanianku dan menebalkan kulit wajahku. Kejadiannya bermula dari rumor yang menyebar di kampusku. Rumor tersebut menyebutkan bahwa ada suara-suara aneh yang muncul dari ruang laboratorium mesin. Orang-orang bilang ada salah satu mesin di ruangan itu sering hidup sendiri. Kadang-kadang ketika ada mahasiswa sedang praktik pun, salah satu mesin itu menyala sendiri. Selain mesin yang hidup sendiri, kata orang, ada juga suara perempuan menangis. Tangisannya terdengar ngilu. Penjaga ruang laboratorium mesin itu pernah bercerita bahwa dia juga pernah mendengar suara tangisan perempuan itu. Iya, beneran. Kalau mahasiswa sudah pada pulang, suara tangisan itu terdengar jelas, kata penjaga itu. Makanya, kalau ada yang praktik, aku sering nungguin sampai mereka selesai. Kenapa harus ditungguin? Mereka takut, tanyaku kepada penjaga itu. Bukan, kalau ramai-ramai suara itu nggak bakal muncul, kata penjaga itu. Terus, ngapain ditungguin? Tanyaku lagi semakin penasaran. Aku yang takut kalau ngunci pintu sendirian, kata penjaga itu malu-malu. Masa sampai segitunya sih? Jadi pengen nyoba, kataku. Nggak usah nekat deh, ntar kamu kenapa-napa gimana coba? Kata penjaga itu mencoba menasihatiku. Ah, Bapak belum tahu aku sih, kataku menyombongkan diri. Nasihat penjaga kampus itu tidak aku turuti. Aku tetap saja ingin mendengar langsung suara-suara aneh tersebut. Beberapa kali aku menjajal untuk memergoki suara-suara aneh itu, namun aku tidak pernah mendengar suara-suara aneh itu. Salah satu rumor terbaru adalah adanya penampakan di ruang kelas yang berdampingan persis dengan laboratorium mesin. Waktu itu, beberapa mahasiswa sedang konsultasi dengan dosen mereka di ruang tersebut. Seperti biasa, setelah konsultasi, mereka harus mematikan lampu ruang
dan mengunci pintu yang kuncinya akan diserahkan kepada penjaga kampus. "Kamu yang matiin lampu ya, Nin?" kata Aswin menyuruh Nina yang kebetulan cewek sendiri di antara mereka. "Oke, tunggu di luar ya," kata Nina santai. Kelima teman Nina itu kemudian menunggu di depan ruang kelas. Nina yang berada di ruang tersebut segera mematikan lampu. Klik. Ruangan itu kemudian gelap. Namun, saat dia berbalik badan mau keluar ruang kelas, dia terkejut. Samar-samar Nina melihat sesosok wanita berbaju putih dengan rambut tergerai panjang sedang duduk di pojok ruangan. Untungnya, Nina masih dapat berpikir logis, sehingga dia tahu apa yang harus dilakukan. Nina lantas menyalakan lampu lagi dan melihat kembali sosok yang membuatnya terkejut tadi. Makhluk itu sudah tidak ada. Nina merinding sendiri. Tapi dia harus mematikan lampu sebelum keluar ruangan kelas kan? Tapi akhirnya dia memutuskan untuk segera keluar kelas saja. Dia tidak mau melihat sosok yang menakutkan itu. Sesampainya di luar ruang kelas, teman-temannya menyalahkannya karena tidak mematikan lampu. "Lampunya kok malah kamu nyalain lagi, itu gimana?" kata Hamzah, salah satu teman Nina yang menunggu di luar. "Ah, nggak berani," kata Nina. "Ada apa sih? Udah ditungguin di sini masih saja takut," kata Aswin. "Ya udah, kalau kamu berani, sana matiin," kata Nina kesal karena disalahkan. "Oke, aku bukan cowok cemen kali," kata Aswin menyombongkan diri. Aswin kemudian masuk ke dalam ruang kelas dan menuju saklar lampu yang berada di dalam ruang kelas. Setelah sampai di lokasi saklar, Aswin langsung mematikan lampu. Klik. Lampu seketika padam, ruangan menjadi gelap. Aswin segera balik badan, namun tidak jadi melangkah keluarnya. Dia menjerit seperti perempuan melihat ulat yang menempel di bajunya. Teman-temannya lari ke dalam ruang kelas kecuali Nina. Nina malah lari menjauh dari ruang kelas itu karena dia tahu apa yang sedang terjadi. Ketika teman-teman Aswin sampai di dalam ruang yang gelap itu, mereka segera menghentikan langkah kaki. Mereka berbalik arah, lari keluar sambil berteriak-teriak ketakutan. Sementara itu, Aswin berdiri menggigil di depan makhluk menakutkan itu. Mulut sosok perempuan itu menyeringai, memperlihatkan gigi-giginya yang tajam. Lidahnya menjulur keluar seperti hendak menjilat wajah Aswin. Aswin hanya mampu memejamkan matanya. Mulutnya terkunci, tetapi gigi-giginya bergemertak. Tubuhnya yang bongsor itu menggigil seperti orang yang terserang demam malaria. Tak kuasa menahan takut yang mengerikan itu, semua organ tubuhnya tidak dapat dia kontrol dengan baik. Air kencingnya mengucur deras di celana. Basah semua celananya oleh karena air kencingnya sendiri. Sosok perempuan itu masih saja menjulurkan lidahnya yang berbau busuk itu. Aswin sudah tidak tahu lagi apa yang harus dilakukan. Ketakutan telah membuatnya menjadi laki-laki yang paling bodoh sedunia, dan dia menangis tanpa suara. Air matanya mengucur deras di pipinya. Sosok perempuan itu mendesis-desis. Dia tidak mengeluarkan kata-kata sama sekali, tetapi dia selalu menjulur-julurkan lidahnya hingga hampir menyentuh wajah Aswin. Rupanya, sosok perempuan berbaju putih itu tidak mau menjilati kulit wajah Aswin. Dia hanya ingin membuat Aswin ketakutan saja. Setelah lebih dari 5 menit dalam kondisi ketakutan, akhirnya tubuh Aswin ambruk di lantai.
Beberapa waktu kemudian, sekitar 20-an mahasiswa, dosen, dan karyawan masuk ke dalam ruang itu dengan membawa pentungan dan peralatan lainnya yang dimaksudkan untuk mengusir sosok perempuan itu. Tapi sayangnya, semua peralatan yang mereka bawa tidak ada gunanya sama sekali. Mereka hanya menemukan tubuh Aswin terkapar di lantai dengan bau pesing menyeruak dari celananya. Orang-orang itu lalu mengangkat tubuh Aswin. Mereka mencoba menghindari memegang bagian celana yang basah oleh air kencing. Akhirnya, Aswin cuma dipapah dengan kaki terseret. Di sebuah ruang yang terang, akhirnya Aswin digeletakkan di lantai untuk disadarkan. Mahasiswa dan mahasiswi mulai berdatangan ke ruangan tersebut. Mereka mengerumuni tubuh Aswin yang masih belum tersadarkan diri. Setelah diberi bantuan oksigen, akhirnya kesadarannya mulai memulih. Ketika membuka mata, dia melihat orang-orang yang menontonnya sambil menutup hidung. Perasaan malu mulai muncul dalam diri Aswin ketika dia menyadari ada bau menyengat dari celananya yang mulai lembab. Kemudian, dia memiringkan tubuhnya, lalu menekukan sampai meringkuk. Ya, begitulah cerita si Aswin yang konyol itu. Gayanya yang sok-sokan berani sama hantu, ternyata cuma segitu saja. Mungkin kamu sudah bisa menebak Aswin itu siapa kan? Nah, gitu guys. Jadi si Aswin ini adalah orang yang memiliki cerita ini dan yang mengirimkan ceritanya seperti itu. Wow, nggak kebayang ya guys, gimana posisi si Aswin ini ketika menyadari dirinya sedang dikerubungi banyak teman-temannya dan dalam keadaan celananya bau pesing. Makanya jangan sombong-sombong Aswin, malah kena getahnya kan. Nah, jadi guys, itu ceritanya. Gimana menurut kalian? Ceritanya cukup seram kan? Oke, gengs. Gitu aja cerita dari aku. Semoga kalian terhibur ya. Untuk kalian yang suka dengan cerita horor atau cerita yang aku bacakan, kalian bisa klik tombol like, atau komen, atau share, atau subscribe juga ya. Biar aku makin semangat juga nontonnya. Dan jangan lupa bunyikan lonceng notifikasinya agar kalian gak ketinggalan update cerita dari aku. See you in the next video. Bye-bye.